Bonum diem, carole tibi dico, ut vales hodie? Bene. Quid facis? Mihio. Le specta est, Est gladius? Sic. Gladiolus an gladius? Gladius. Gladius? Quia est Magnus? Sì. Intellego. Est ne enciculus, etiam possumus dicere, est ne lumineus gladiolus? Quod res potest rumpere? Quod res potest rumpere? Potest rumpere? Omnes. Omnes res mundanas? Sì, omnes. Et spatiales. Ubes tulis. Daue tulis. Oh. Mundatur. Feles sunt valde mundae. Bestiolae. Lesor bisto. Sic. Bestiola. Sic. Est bestiola. Et iam tempus est autumni, nonne? Sed hodie calidum est caelum. Valde calidum. In Italia multum pluit. Tu, magistra Gemma, quid facis hodie? Cura curricularia. Ut semper. Curat scolam classicam westonianam. Nos minus. Aliquo modo. Multus colora. Multos colores habet. Sic, aspetta. Est gladius multis coloribus. Sic. Gladius multis. Omnedo. Sic. Quod colores quis dicere? Nunc est? Hic est viridum. Viride. Rubrum. Caerulium. Flavum. Flavum. Hoc nescio dicere. Est ne azureus sì. Color? Violaceus color? Sive violaceum? Et iterum. Sì. Si habet omnia. Sì. Hoc modo erat versicolor. Poterat mutare colores. Sì. Vero? Quid factum est tibi sub oculo? Melius est non narrare. Sì. Melius est silere. Sì.